Aphrangsi birta thepi arju-iktha. Dolamara along pen bangkethom amusomar atum pen All Assam Taekwondo Competition chepa-undun. Birta angton pen arju-iktha. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pharo sera sirkep havar kehat LAC keparlo pon Dolamara along pen ilitum Karbi amusomar atum pen Moran district along All Assam Taekwondo Competition kachepatedun along championship an chepa-undunsi mesen anong me evanpi. Lake ili Karbi akhei anparta Duarbagori constituency arat aphan lapen Dolamara arat atum aphan an sitame mesen anong me nangvanpi-iklo pu pen ajok niphai throksi Vosik achiklo 2026 arni Dolamara Rongmarjong along Dolamara Games Sport atum pen chepatirpi ponsi bangkethom amusomar atum aphan karcho ajaimek paman ponlo. Lapen Taekwondo competition kachepatedun amusomar atum amen lake Cyclone Teron, apo amen Longki Teron, apei amen Mili Terangpi, lapen Sain Ingti, apo amen Dilip Ingti, apei amen Rita Terangpi, Delmega Taro, apo amen Sudarshan Taro, apei amen Jina Terangpi atum henlo. Lapen halapu Rongmarjong arong asar Martin Timung pen klardak alamthe pherangke atum athengno pen pachini alamthe angton pen arju sinang. Oh, aphrangsi nanglitum aphan birta abitung atum aphan kardom peklo, lapen churoi bang atum kevangpo. Si neli nanglitum birta along pen pachethangji aphan ning kehang ke lahelo, athe ke neli rong along ason Kids Taekwondo pu, labangso martial arts kachepatedun All Assam along pen gold medal kachepalongdun bangkethom amusomar atum, lasi laso apotsi neli latum aphan mo aphi aning kapathe lapen angthin kapathe thuji aphan pusi labangso kapachethangpi aphansi ning hanglo. Lasi alanglitum chuneng pen admission nonsi non long throksi nerkep an cheteng nonlo, lake non Swami Vivekananda a-university pensi organize lo, Moran along, non het jonglang, hopta hini aphrang, dak cheteng non pen hadak atum nong-e gold medal vanlo, amen ke Cyclone Teron, alangli api apo amen ke Longki Teron lapen Mili Terangpi pulo, lapen non abang ke Sain Ingti, alangli apo amen ke Dilip Ingti lapen Rita Terangpi. Lapen Delmega Taro, alangli abang ke ningkan phli arta, mane kids ta binong binong lo, seta alangli ta gold medal si vanlo, All Assam si vanlo. Lasi alangli ke apo amen ke Sudarshan Taro, lapen apei amen ke Jina Terangpi. Lasi labangso osomar atum aphan neli rong angbong pini karcho program enponlo. Lasi karcho program en pen lapen penang ongdung atum pensi karcholo lapen labangso amei along teacher methang ma setame nangchetongdun-iklo, lapen NGO klembangpi alangliphan ke atum kacheteng damji ahut kedam kevang avarsai kipidun abang Monica Mala Patgiri pu alangli setame nangchetongdunlo lapen DMSA achunbang Hai Robinson Rongphar alang nangchetonglo, neli methang ke rong asarlo, ada rong asarlo, si neli ahin pensi labangso karcho amei klempon nang pusi ningkan ponsi klemponlo lapen osomar aning kapathe aphan karcho program klempon-iklo. Lasi nanglitum aphan labangso abirta pachethang Karbi Anglong arat atum aphan ta patheklong, Karbi Anglong asor ta penang do seta Arleng osomar ke kom hadak nangchetengdun, para osomar, Nepali osomar atum kedo ta Arleng osomar atum ke kom avedet. Dak pen dunchomlo, Dolamara pen dunchomlo. Lasi kelong ta hai ta haidun thorlo. Lasi labangso abirta keme pachethangji aphansi ning hang pen atum aphan chepha kevang apot churoi lo.